Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 3, 24 hari bulan 11 begulai enggau aku, Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Naka kediatu bisi 27,518 buah rumah endur diau Kompeni Perumahan Negara Berhad SPNB udah tembu digaga ba selampur Malaysia enggau 1,968 buah rumah benung digaga sereta 1,841 buah rumah agi benung ba mayuh bengkah renggat deka dipejalai. Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Seri Reezal Merican Naina Merican madah ungkup raban B40 bisi 47,745 buah rumah mesra rakyat udah tembu digaga di serata Malaysia. Dalam tahun tu, kira 6,000 buah rumah di Adang Tembu. Di Sarawak, SPNB udah ngaga 4,878 buah rumah, ianya 2,904 buah rumah endur diau, 1,505 buah rumah mesra rakyat, enggau 469 buah agi ba projek ke bisi enda tembu lalu deka digaga baru. Ia maksud ke jaku tu rambau pengerami Nyayan Sempekat Pemerti Ati MOU ngau pengerami Nasih Tanah Fasa 3 projek ngaga rumah rakyat Permai Jaya Miri. Ku ia Perintah Sarawak ngau Perintah Besai semampai ngemerat ke agenda ngaga rumah ungkup rakyat ke pemaik semua orang. Berduduk harinya nyedia ke rumah ke ulih dibeli ti likun alai diau keluarga Malaysia nyadi agenda besai Upis Menteri ti dikuasai baruh gagasan Malaysia Berdaya Huni. Nengkan kenya Upis Menteri yang mega deka ngidup ke baru tangkup pengawak Kaunsil Pengawak Berumah ke ulih dibeli negara MPMMN ti bercermin ke Menteri Besai. MPMMN deka nyadi pelasar strategik dikena ngatur pengawak ngaga rumah ke ulih dibeli ungkup rakyat. Ku ia nambah, udah tentu atur pengawak berumah ulih dibeli tu ila deka dikerembai ngagai Sarawak. Sarawak ngelalu ke pengawak ti dipejalai ke Upis Menteri Pengawak Berumah enggau Local Government baru agensi Kompeni Perumahan Negara Berhad SPNB nyedia ke rumah ke ulih dibeli di menua tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu diungkup ke ngagai rakyat ke ngembuan penatai belanja ti kurang. Kepala Menteri madah ke pengawak tu ngambil ke mayuh agi rakyat ti diselinting bisi rumah kediri empu. Ku ia perintah menua dia tu numpu ngagai prinsip rakyat ngau Sarawak diduluk ke. Nya kebuah rumah ke ulih dibeli ti berega jelan yamar endang sebagi ari perkara ti dikemerat ke perintah. Perintah baru pegaya megak berarti ke perkara tu ngau selampur ti ukai semina cakah dekat nyedia ke rumah ke ulih dibeli rakyat dan megak mutar ke penanggul lon rumah bak raban ti diselinting serta ngurang ke tekanan kos bak market rumah. Ia berjaku menyinya rambau pengerami Nyayan Sempekat Pemerti Ati MOU ngau pengerami Nasih Tanah Fasa 3 Projek Rumah Rakyat Permai Jaya Miri. Bab pengerami itu Kepala Menteri ngemata ke pengawak Nyayan MOU antara Kepala Pemesar Eksekutif SPNB Datuk Hazlin Isnin ngau Managing Director Kumpulan Syarikat Naim Datuk Hazmi Hasnan bab pengawak ngagak Rumah Vista Perdana Fasa 3 di Permai Jaya. Projek tu nyengkaum 694 buah rumah teres seringkat ti besar 900 square feet. Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM, Kaunsil Pengelikun Menua MKN, Polis serta Komiti Penyangga Penusa Menua JPBN Sarawak benua ngadu ke baru garis lalau kena nyeliah ke COVID-19 ungkup pengawak berpila besar Dewan Kaunsil Negeri PRU Dun Sarawak ke-12. Chairman Komiti Pengawak Berpilih SPR, Dato' Abdul Ghani Saleh bab penerang berita madah ke garis lalau tu dekat dipadah ke ngagai Mensia Mayuh pengudah ia diputus ke. Datuk Abdul Ghani madah peminta kenguni pos ungkup rakyat Malaysia ti diau ba menua tasik serta 9 agensi ba sektor pengelikun ngau pengerai dekat dipejalai ngena cara online anti dibanding ngau cara manual sebedau tu. Ia madah ke peminta ngundi cara pos tu ulih dipedap ba website rasmi SPR. Ku ia SPR nyelinting 70% pengundi bisik ngundi rambau PRU Dun Sarawak ke-12 tu. Dikena meransang pengundi berjalai ke tangkup pengawak sidak mayari ngundi, SPR dekat berjalai ke kimpin Jom Kita Undi nengah maya bengkah channel media. Datuk Abdul Ghani madah ke SPR megak dekat terus ngangkat ke pemanah sekedar perkara maya PRU Dun Sarawak ke-12 tu nyengkau mengemanjai ke timpuh ngundi bak pengelama 30 minit hari pukul 7.30 pagi ngagai 5 lemai anti dibanding rambau PRU 14 ke udah ianya belabuh pukul 8 pagi ngagai 5 lemai. Kelimpah ari nya, SPR mega nyediaka alur khas ungkup pengundi ke beumur lebih ari 60 taun ba tiap palan ngundi. Dulu agi ari tu, Datuk Abdul Ghani madahka SPR udah netapka 18 hari bulan 12 hari ngundi PRU Dun Sarawak ke-12 lalu hari ngantung nama pengari bediri minta pilih kena 6 hari bulan 12 lalu hari ngundi tumu kena 14 hari bulan 12. Nama pengari ti bediri minta pilih ari Gabungan Parti Sarawak GPS rambau pengawa bepilih besai Dewan Kaunsil Negeri PRU Dun Sarawak ke-12 dipelaba deka dipadah 4 hari bulan 12 tu ila. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke mega Chairman GPS madahka sida udah besedia napi pengawa bepilih ke sekali tu. Kita akan umum mungkin 2 hari before nomination. 2 hari before 6 lah maksudnya. Nah, tak, kita nomination 6 kan. Akan umum mungkin 4 hari bulan. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah pengerami bejadi ngaga kompleks baru sekolah swasta Seri Mawar di Naim Clubhouse South Lake, Permyjaya Miri, ke mega digulu orang ti keterubah numbuhka sekula nya, Datuk Amar Abdul Hamid Sepawi. Dulu agi ba jaku iya, Datuk Amar Abdul Hamid madahka langgur ngaga sekula tu ba tanah ke besai lebih 9 ekar nya ulih nampung pemayuh nembiak ke majak nambah kenyau ke dibuka ba taun 1980-an. Taja pia, iya nadai nambahka penyampau ungkus kena ngaga sekula nya ti dipelaba ke tembu dalam tempoh 2 taun. Pengawa ngaga padang bilun landasan pandak ti Bebuling di Pelilih Menua Mit Spaoh deka belabuh enda lama agi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg disadang deka bejadika pengawa nasih tanah ke projek tu kena 30 hari bulan 11. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas kemari bisi ngabas tabak projek nya begulai enggau penyandang ke sitak Dewan Kaunsil Negeri Layar, Datuk Gerald Rentap Jabu, Residen Bagi Menua Betong Richard Abu Nawas enggau Injinir Opis Kereja Raya Bagi Menua Betong Chesley Francis Kureng. Projek Padang Bilun Bebuling siti ari dua projek padang bilun landasan pandak ti deka digaga di Sarawak ngena belanja 108 juta ringgit. Projek tu dipelaba tembu dalam bulan 9 2023. Projek kedua ianya Padang Bilun Landasan Pandak Bukit Mabong di Kapit ke deka digaga ngena belanja 173.5 juta ringgit. Ku Datuk Amar Douglas Uggah, pengawa ngaga padang bilun di Spaoh ianya siti ari inisiatif perintah menua kena nempa Sarawak nyadi pemansut barang pemakai lebuh datai ba taun 2030 ila. Enggau tu, 250 ekar pemesai kandang endur di Bebuling mega udah ditukuka kena bejalai ke Taman Agro dikena ngemansang ke bepelasar ke konsep Smart Agriculture. Padang bilun Bebuling tu ila deka nampung peminta ke perengka pengangkut enggau logistik kena nyual hasil produk betanam betupi. Sebuah ruang bilik ti udah angus rumah dalam pun taun tu tadi di Kampung Surabaya Ulu, Kuching nerima kunci rumah baru baruh program Rumah Sejahtera Pantai Damai. Penolong Menteri ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi sehari tu tadi bisi bejadi ke pengawa nyerah ke kunci ngagai Muhammad Napiah Abu Bakar enggau bini iya sereta 5 iku anak seduai. Ku Datuk Dr. Abdul Rahman ke mega penyandang sitak Dewan Kaunsil Negeri Pantai Damai, program tu nyaup menyediakan rumah ngagai raban ti kurang penatai belanja. Kali ini rumah Muhammad Napiah adalah rumah yang ke-6 yang telah pun kita bina. Jadi kita memulakan program ini seawal tahun 2019. Jadi sekarang ini kita telah membina rumah yang ke-6. Sebelum ini kita telah pun membina rumah sejahtera di Kampung Orang Pangi, Kampung Buntal, Kampung Temedak dan juga Kampung Jaya Bakti. Nambah ke nya, rumahnya digagak ngena belanja RM57,000 sereta tembu dalam tempoh 8 bulan. Orang ti bempu rumah tu madah ke diri cukup gaga hati. Terima kasih kepada YB atas pembinaan semula rumah dan saya rasa sangat-sangat berasa bersyukur di atas pembinaan semula ini, dan saya pun rasa bangga mendapat sebuah rumah yang bercirikan moden. Berbangunnya komiti khas programnya jam kediatu benom belemati ke peminta ngagak rumah baru Pak Sitak Pantai Damai kelimpah sebuah rumah di Kampung Bintawak Tengah ke benom digagak serta dipelabak tembu endak lama lagi. Perintah menua Sarawak ngungkup ke 15 juta ringgit kena berjalai ke projek tabak nurun ke bot bomba ti dipelaba dipejalai ke pun tahun baru. Perkara itu dipadah ke Penolong Menteri Bertanah Betupi Moden, Tanah Adat ngau Pemansang Kanan Menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Projek ini di hujung tebingan Sungai Limbang dan projek ini sekarang ini dalam proses tender. Proses tender, insyaAllah dia akan dimulakan selewat-lewatnya pada awal tahun depan 2022 dan dijangka pembinaannya dalam 18 bulan. Datuk Dr. Abdul Rahman megak meri terima kasih ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ti udah ngemendar ke projek tu. Ia berjaku munyinya ngagai pengarang berita pengudah datai bab pengerami kelai nyerah ke bot penyelamat fiber ngau enjin sepit 15 kuasa kuda bab Balai Bomba ngau Nyelamat BBP Pelilih Menua Limbang. Ia megak madah ke Upis Menteri ia dekat nyau BBP Limbang hari ti nambah ke dua buah lagi bot penyelamat fiber engau dua buah enjin sepit kena nangkup peminta bab balainya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Terus nitiah ke SOP ti udah diletak. Jadi ngoto aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.